M'apèle Sébastien Pejou, ieu sei jornalista, mas tanben ieu sei agricultor e puei d'autras pitas chausas. Los dos, jornalista e agricultor. Ah, la cultura occitana. Òc, qu'avem ensemble. Instagram, perque lo TikTok, qu'a mei nhòra. Ah, alors, ieu fau los dos, mas teatre, la politica qu'es un pauc de teatre. Ah, les gats, ieu sei pas quauque, pòde pas viure solet. L'occitan, quela brava lenga, fau continuar de la parlar, fau pas aver paur, au contrari, qu'es una pita chausa que fai que vos siatz pas coma los autres, e quela diferéncia, ti, fau la cultivar, fau èsser fièr de sa re e fau parlar nòstra lenga. Adiu.